Аиԥылара аартуа Ажәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, Аԥсны аихамҩатә кредит азы иақәу ауалашәаразы иахьа аратификациа ззыруа апкаанҵа акыр шаҵанакуа. Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра рыбжьара анапы зҵаҩу аиқәшаҳаҭра аусура иалагар, ауалашәараҿы ицхыраагӡа духоит, иҳәеит Кәарҷиа. 2010 шықәсазы Аԥсны иаиуз аихамҩатә кредит ҳәа ҳзышьҭоу ахы аҵыхәа ижәдыруа ауп. Уи ара мыцхәы ахцәажәара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагом. Иҟалаз ҟалеит, аха сара сгәанала, ҳара иаҳуалу уи аҵыхәтәа арҽеира, ҳазҿу ауалтә еидара ду лыԥхала аҵыҵра ауп. Убри ауп изызкугьы Аԥсны аиҳабыреи Урыстәыла аиҳабыреи ааигәа ирыдыркылаз иахьа аратификациа азы ҳаԥхьа ишьҭоу аиқәшаҳаҭра. 2010 шықәса рзы Аԥсны аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы Урыстәыла аҟынтәи акредит аиоуит. Аҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, шықәсык иалагӡаны аусурақәа хдыркәшараны иҟан, аха уи иахьымӡеит. Убри инамаданы, аиқәшаҳаҭра аиҭакрақәа алагалан, акредит ашәара аамҭагьы иахырԥан. Основная нагрузка, которая была предусмотрена по погашению с 2017 года по 2021 год, в среднем выходила чуть более 300 миллионов в этот период, по первоначальной редакции увеличивается срок погашения, соответственно, в этот период с 2017 по 2021 год сумма платежей по основному долгу и по процентам уменьшается на 1 миллиард рублей. Адепутатцәа ирыдгалаз апкаанҵазы ргәаанагарақәа рҳәеит. Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит, хәажәкырамзазы аиҳабыра рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭраҿы Урыстәыла аганахьала акредит ашәаразы арԥсыҽрақәа шалагало. Иаагозар, 2030 шықәсанӡа апроцент иахьацымло, уи даара акраҵанакуеит ҳәа азгәалҭеит лара. Моё убеждение в том, что здесь есть некоторые такие послабления со стороны Российской Федерации, то, что не будет до 2029 года, не будут начисляться проценты. Более того, суммы будут, они будут фиксированы, и это даст возможность нам выполнять свои обязательства по отношению к Российской Федерации. Адепутатцәа аратификациа зуразы ирыдгалаз аҳәынҭқарратә експорттә кредит Аԥсны аиҳабыра рыҭаразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра иазку апкаанҵа аномер 2 адепутатцәа зегьы еицҿакны актәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.